Madziwa kuti pangani ya mkaka pali kukonda ena amakonda mkaka wochokera kunyama, ena amakonda mkaka woti usachokere kunyama. Zimenezo timadziwa ife kulilongwedere. Alilongwedere akupangirani mkaka kuchokera ku soya. Mkaka dzina lake ProMilk kuchokera ku soya. Komatu kati kuona kuti ayayayaya mkaka uwu, mkaka wokoma, mkaka wopatsa mphamvu, mkaka olimbitsa mafupa, komanso mkaka wokupatsani inu thanzi. ProMilk kuchokera kulilongwedere. Mkaka basi monga mmene umayenera kukhalira mkaka. Amayi oyembekezera nawo athanso kumamwa mkaka umenewu. ProMilk ndi mkaka wabwino kwambiri. Khalani athanzi, imwani ProMilk, mkaka wochokera ku soya umene akupanga ndi a Lilongwedere. Mukananso bwanji lero? Hayi mkaka umenewu yayi, imwani mkaka ProMilk. Inofuna kupikula ProMilk, phone 0111 754 111 kapena 0887 374 741. Mulankhulane nawo Alilongwedere. Dick is walking in the mix. Dick is walking in the mix.
mutakaula kodi techezeta akuvuta macheza akudana ni jetu isiye kucheza kodi techezeta akuvuta macheza akudana ni jetu isiye kucheza mazori ndine dolo waimanya akandituluka waimanya walemba maji waimanya waimanya mazori ndine dolo waimanya akandituluka waimanya walemba maji waimanya waimanya Ntikulanzeni kuna ulikonse kumene mukuona program ine tili kuno ku Mangochi kumene gulu la Amayi tokotani itatha kuchita ntchito zachifundo linalo kuti iyayi bwanji tikachite sole my life kudekhetsa mtima madzi kwasambira kusangalala koma nati tisanafika kumeneko titati time pa Mangochi boma pamene afunanso nawo achite ntchito zachifundo tili nawo pano amfumu adera limeneli tifuna tingomva kuti kodi iwowa achilandira motani gulu limeneli kubwera kuno kudzawathandiza amfumu takulandirani. Ndine mfumu Mgundapiri 3 ndikuthokozeni kwambiri mutakhala pasi kuganizira kuti tipite ku Mangochi tikathandiza abale athu chinthu cha nzeru kwambiri. Thandizo limeneli latifikisa pena pake ndithu moti sabata zathazi mmakomomu musimunali bwino ndithu ena ndithu anu agona ndi njala koma feke ndikuthokozani kuti Mulungu akuyang'anireni akuthokozeni akuyendeseni bwino mpaka siku lino muzapeze mpata usatiyendaso mwete mwatiyenderamo. Tathokoza mfumu. Zikomo. Amene wandithu anali amfumu Agundapiri 3 kuno ku Mangochi kuthokoza gulu limeneli la Amayi tokotani kuti iyayi ambuye adalitse zambiri zochitika mdziko muno njala nokhaso mukudziwa mawayiresi ma television anthu akhala kukamba koma iwo athokoza gulu limeneli la Amayi tokotani kuti kangachepe kamene apereka tsiku la lero ndithu likhale akhale mawanja awo akuthandizika. Ndinawonso pano mmodzi mwa amene akuyimirira mibawa amene tikhayeso tucheza naye kuti kodi iwowa ngati akumibawa aliso part of zimene Amayi tokotani apereka kuno kuti kodi iwowa anachona cha mtengo wapatali bwanji kuti iso akakhale part of it. Ndi Selina Dumbula amene ndikhale kucheza naye pompano timve kunena kuti kodi ngati mibawa iwowa anachona cha mtengo wapatali motani. Muli bwanji? Tili bwino kaeneyo. Selina mwina iwe ndi mmodzi mwa anthu amene mugwira ntchito kumibawa komanso akuluakulu kumeneku munachona cha mtengo wapatali bwanji kuti mwina mukhale part of zimene Amayi tokotani apereka kuno? Mwina background pang'ono gulu la Amayi tokotani linabadwa chifukwa cha programu ya Amayi tokotani imene imaulutsidwa pa Mibawa television. Chotero chilichonse chimene chimachitika ku gulu la Amayi tokotani chimakhala kuti chikunyamula komanso chikukhunza Mibawa television. Ndeti tamva kuti amayi amene wali ndi ulendo obwera kuno chinatengera management ya Mibawa kuti yayi tichitepo kanthu amayi wande athu amanyamula mbendera ya Mibawa zimene zimachitika zimakhala zoti zindi blessing ya Mibawa anachitenga cha mtengo wapatali kuti yayi kangachepe kokha kamene iwo apanga kale tonjezere kuti kakagwire ntchito imene tisiyagwirika kuno ku Mangochi. Mwina ngati inu amibawa munachona kuti inyo mukupindulapo chani mwina kukhala part of zimene apanga kale Amayi tokotani inu mungonjezerapo mwamba inyo mukupindula chani kati amibawa? Mwina kudzera program ya Amayi tokotani timakhala tikukamba kudzera so ma program osiyana kulimbikitsana pakane kudzera pakane mwa Mibawa kuti munthu wamayi akuyena kukhala munthu wachifundo
munthu wotakataka ndi gulu la amayi tokotani lede limakhala kuti kuphunzitsa amayi khalidwe limene lolo ndi pamene amayi wakudzuka kuti akagwira ntchito zothandiza komanso ali ndi trip yawo kasangalala kubwera pamodzi kwabwera amayi ochokera madera osiyanasiyana kwa ife chimenecho ndoti anyamula kale mbendera ya mibawa. So if you ask kuti kodi tikupindulapo chani chachikulu chimene tikumirira njo tikumuona mayi uja kukhala mayi amene ife timafuna ngati mibawa, mayi osangalala, mayi ogwira ntchito zachifundo, mayi amene akubwera pamodzi nkumakambirana zanzeru kuphunzitsana ma business ndi zina zotero. So kupindula kwathu ndikuona kuti amayiwa ngati akumabwera pamodzi ndikuphunzitsana china chake ndikumapita pasogolo ndoti zimene timakamba mu program ya amayi tokotani zikupherezera. Ndeti katero ife ngati amibawa tikupindula ndithu kwambiri kuti amayi aja akukhala ndithu chimene ife timayembekezera kuti akhale. Chabo chathokoza Selina. Ameneyo ndithu anali Selina Dumbula, mmodzi mwa kuyimirira management yonse ya mibawa. Ndinawonso pano a president gulu limene la amayi tokotani. Timve kuti kodi iwowa atatha ndithu kuchita ntchito zachifundo akuti akachite sole my life kunyanja mtima ukakhuzikitsa m'madzi. Kodi anachiona bwanji chamtengonso wapatali kuti ayimebe pamango chiboma kuthandizabe anthu ena. Ndinaye agi pano amene ali president wa gulu limene la amayi tokotani. Tingomva kuti kodi iwowa zinatengera chisomo chotani kutinena kuti mwina atatha kuchita ntchito zachifundo anaonabe kuti tikayimebe ndithu tisanakasangalale kunyanja m'madzi, tikayimebe pamangochi tikathandizekonso anthu ena. Ndakulandira Napule zikomo. Munachona chamtengo wapatali bwanji kunena kuti mutatha kuchita zonse komabe munaona kuti ngakhale tukasangalala komabe tiyime pena pake tikachitebenso ntchito zachifundo. Monga mukudziwa Sandra, kunazo gulu la amayi tokotani limadziwika ndi ntchito zachifundo. Ndeti nachonaona zoti chikhala cha nzeru chokoma nchosangalatsa kunena zoti pamene tikupita kwakasangalala kuti titagwira ntchito zachifundo nchakachi tikakhalenso ndi ntchito zomaliza zachifundo tikapangira komwe tikapangira phwando lathuko. Ndipo peza ife phwando lathu kupangira kunoko kumangochi ndi amanena zoti mfiri silumpha chani, mfiri silumpha manda. Ndefe monga mwachizolowezi timenera kunena zokuti tidzapangenso zachifundo. Fa zachifundozo zili m'magazi mwa amayi tokotani. Fa yake mwatona tsiku la lero tili panopa kunazo tisanafike kumalo athu achisangalalo iyayi tigawane nawo anzathu kochepa kamene tinakonza kunena zoti nawonso asangalale. Mwina uku ndikumapeto kwa chaka chaka chinacho tikuchiyambaso mwanyuwani maplani ena lonse amene muli nawo ngati gulu la amayi tokotani. Maplani ondende nkhani ngati tathandiza uno kumangochi tiso ndi malo ambiri amene tikadakonda amene takonda komanso amene kuzera musomo za Ambuye tidzakhala tikuthandiza. Ntchito zachifundozi ndi zomwe ife zimatisangalatsa ngati amayi. Fwa timadziona zoti mzimayi amene ali wachifundo ndi mzimayi amene amakhala udalitsika. Komanso mzimayi ndi amene amakhala kudziwa mavuto apakhomo. Kuti muonesese nthawi zambiri zothandiza zathu zimakhala zonena zoti zichokera pansi pa mtima. Fwa timadziwa kunena zoti mwina tinavutikapo nthawi ina yake. Timadziwa amene zimamvekera munthu akamatani akamavutika. Mene munaonera chaka chino kunena zoti tinakathandiza zinzathu azimayi amene ali ku prison. Chaka cha mmawa tini maplani ochuluka ndithu. Mene onena munazo charity work yomwe timapanga kunoko tinapanga collectively ngati amayi tokotani onse madera onse. Endi chaka cha mawanso madera momwemonso akhala kupangaso zachifundo. Komanso tikadzakumana meta kumanirana ngati kunoko komwe mbedza konde kuti tidzakasangalale dera limene lolonso tidzakapangako zachifundo. Munapanga maplani onena kuti muime pano munakonzeka ndithu koma mibawa yakhangatinso yaonjezera pamene inu munalekera mwina mawu kwa mibawa. Ifeyo chonena kumibawa chikutisowa. Mwanga mukudziona zoti gulu la amayi tokotani lili pansi pa mibawa television. And ifeta chona chokoma kwambiri ndipo ndifo onyadira kwambiri fwa chona zoti mibawa television yatipangisa kukhala yatipangisa una zoti zomwe ifeta khatu kukhumba ngati amayi tokotani zakwaniritsidwa. And mibawa television chilichonse chomwe mwachona chikuchitika papa ndi ndalama zomwe atipatsa mibawa television osati amayi tokotani. Amayi tokotani tikamapanga zachifundo zathu timakhala kusonkha limodzi koma atamva kunena zoti azimayi aja akupita kokasangalala koma ali ndi khumbo ili iwo anachitengaso kuti iyayi ife ngati mibawa television tathanga tili anathuwa ndipo ife chithangato chimenecho tachita kuchiva ndipo tachilandira ndipo komwe aliko amve unazo kuti ifeyo anawo amayi tokotani. Ndifo sangalala kunazo kuti takwanitsa kuthandiza anthu ena komanso ndifo okondwa kudziwa nazo kuti makolo athu amene ali mibawa television atipanga support kwa basi. Tathokoza Apule. Apanso ndili ndi acheya amene apanga kuti zonse zitheke kuno kuboma la Mangochi amene ndi chair wa boma lino la Mangochi. Timve kuti kodi iwowa ndokondwa motani komanso kodi zimene zachitika nzimamba ziyembekezera acheya tasunthira ndi pafupipo. Dzina lichi? Ine ndi Cynthia Nkalodzwa, chair wa Mangochi.
acheya mwina chikondo chanu chotani? Ineyo ndokondwa kwambiri chifukwa sinimayembekezera kunazo kuti chaka chinochi anthu angabwere kumangochi kunoku. Komanso ndithokoze amibawa potipanga sapoti kuwathandiza anthu amene anali ndi mavuto kumangochi kuno. Thokoza cheya. Amene ndithu anali cheya amangochi kuthokoza kunena kuti ayi zonse zayenda bwino ndi athokozanso Mibawa television kanga chepe kamene apereka kathandizira ndithu anthu amene anali osowa. Tikupitirirabe ndi ulendo wathu. Dick is Walker in the mix. Dick is Walker in the mix. Tokotani labwera kuti zachite sole my life kuzipepesa ndithu atatha ndithu kuchita ntchito zachifundo anaona kuti nanga zingothera konku tibwerenso kuno kuti tidzasangalale koma tinakonza ndithu ma games osiyana kuti amayiwo adzasewere kwinaku akusangalala ndithu mwina ina kumadabwa ndanyamula box imene muli mkaka umenewu akuti Pro Milk chokera ku Lilongwe Daily tikhaiti kusala ma games osiyana amene akupanga sponsor ndi Pro Milk Lilongwe Daily ndithu amene atawine ma games amene atakonzawa adzilandira ndithu mkaka umene uli mmenemu azimayi ozitsata tilinawo ambiri ochuluka aliyesa akhala upanga participate makamaka ma games amenewa ndikusiyeni muone kuti ma games amene tabwera nawo ndota ndipo amene akwina akunyamula mkaka kuti akapitirire kukhala ndi thanzi. Ine dzina langa ndi Sandra Kanzinga the boss lady, takhani pomwepo. Timadziwa kuti pangani ya mkaka pali kukonda ena amakonda mkaka wochokera kunyama ena amakonda mkaka wotusa chokera kunyama zimenezo timadziwa ife ku Lilongwe Dere. Alilongwe Dere akupangirani mkaka kuchokera ku soya mkaka dzina lake Pro Milk kuchokera ku soya komatu kati kuona kuti ayayayaya mkaka wokoma mkaka wopatsa mphamvu mkaka olimbitsa mafupa komanso mkaka wokupatsani inu thanzi. Pro Milk kuchokera ku Lilongwe Dere mkaka basi monga mmene umayenera kukhalira mkaka. Amayi oyembekezera nawo athanso kumamwa mkaka umenewu. Pro Milk ndi mkaka wabwino kwambiri, khalani athanzi imwani Pro Milk mkaka wochokera ku soya umene akupanga ndi a Lilongwe Dere. Mukananso bwanji lero hayi mkaka umenewu yayi imwani mkaka Pro Milk. Inofuna kupikula Pro Milk phone 0111 754 111 kapena 0887 374 741. Mulankhulane nawo a Lilongwe Dairy. Funa tiyambe game yoti
azivika umo kasanza kakadzaka kakanyowetsa azipita azikathira madzi mu botolo lawo amene botolo lawo liyambe odzadza atenga mkaka kalese wake mkhale pomwepo mkaka kuchokera ku Lilongwe Dairy mkaka wa Promilk opangidwa kudzera ku soya. Sindifuna kuchedwa ndine amayi anga apa timu namba 1 bwera napa mwachangu dzina nda Maria Chapepa muchokera Lilongwe chapter zitheka papa zitheka basi. okay chabwino majambali zitheka zitheka chabwino dzina nda Luiza Kaulula kuchokera kuti kupia zitheka kwambiri. okay chabwino mwachangu dzina nda Olin Banda kuchokera Lilongwe chapter zitheka papa zitheka okay apa dzina Aisha Osmani kuchokera kuzomba mwakonzekera chabwino Grace Nkata kuchokera Blanca chapter zichitika kwambiri kwa. okay chabwino dzina Mine Musireni Kanteva mwakhoza zita basi Isiso ndikumenya so okay timu mbambande ukothamanga uswakale ziona chabwino apa dzina Tolika Munthali kuchokera Lilongwe chapter muthamanga papa kwambiri. okay chabwino dzina Dote ku Malawi zichitika kwambiri oho chabwino tifuna tiyambe owina akutenga mkaka umodzi adzithamanga apa kufinya kasa nde mumpase mmodzi oyambirira akamabwera akumpasa nzake mwachangu mukagwetsana shauri yanu koma tiyambepo tiwerenge 5 4 3 2 1 Kaka ulibako, anapoira kaka ulibako, anapoira. Anapoira kaka ulibako, anapoira. Anapoira kaka ulibako. Anapoira kaka ulibako, anapoira kaka ulibako, anapoira. Anapoira kaka ulibako. yabe ndithu ndi game imene azimayi akumatenga madzi mpikini makathira mbotolo inayonso timu ina imene yabwera ndithu kupitirira ndithu ndi game imeneyi tafikani bobo dzina lija nansi mwakonzeka mukhala munjenjemera tiwina ndithu. okay sharp mamiso kumeneko dzina Adija Wasiri Adija mwakonzeka ndakonzeka timu yanu zitheka loud and clear okay chabwino mamiso kumeneko muzifira chapa dzina lija Loda Karanjika loda kuna munjenjemera kumanga mukofoka muthamanga apa ora chabwino timu inanso tibwera apa dzina lija mama Elizabeth Levison mwakonzeka kwambiri kwake. pambande tikuwina baba. zikuoneka Kwambiri so. okay maso angali pa inu mami dzina lija nda Cecilia William mukuoneka kuti ayi mwatopa kale ndi zuwali zitheka. okay chabwino mami so kumeneko dzina lija ndani Abitwani zitheka pa kwaba tupiri muthamanga sharp ya. timu inanso apa ibwere dzina lija ndani Alefa Somera mwakonzeka mama ambiri kwake. Muthamanga apa Muthamanga okay chabwino our own Shabudu mwakonzeka kumi ungona chikabudulachi iko chotaka chikabudulachi. alright dzina lija Daisy Kulemera alright mami kumeneko dzina lija ndani Eunice Coffee mwakonzeka muthamanga ambiri Oh. kwaba muwina apa kweni alright ifa number 1 tiziyambise alright tiziyambitse apa tione kuti kodi amene akumwa mkaka lero ndi ndani azimayi mulede lede okay ndikuwerengerani line bwinobwino ndikuwerengerani ndikangoti on you ndiye kuti muyambepo eti 1 2 3 on you tione kuti kodi achite mphumi ndi ndani amene akumwa mkaka okoma mkaka wabwino umene upereka thanzi akhale ndani azimayi chaka kuthamanga simafunika msumenezi azimayi ndithu azithamangitsa matupi ndi njiraso imodzi imene timakhala tikutsuka thupi kuchotsa zina ndi zina zimene zili zosayenerera mthupi tikuona azimayi ndithu kuthamanga kupita kukathira mbotolo madzi tione kuti atachite mphumi ndi ndani amene akutenga mkaka umene wa Promilk ochokera ku soya zosangalatsa ndithu zikuchitika kuno kunyanja kumangochi kumene azimayi akatha kuchita ntchito zawo zachifundo amabwera kuno kudzachita sole my life kudzawupepesa mtima ndiye timakhala ndi zinthu zochitika zosiyanasiyana kumeneko mwa izo zina ndi zimene zikuchitika apazi azimayi kuthamanga ndithu zofunika iyayi botolo lina lake ndikulonda kuti zikuchitika ndikutsala pang'ono penipeni
kuti litheke ndithu tiye nazoni osafowoka. Aha, koma kumeneko tikuona ndithu botolo ilo kumapetoko latsala pang'ono komanso lili kunoli latsalanso pang'ono. Tione kuti kodi achite ndani. Eya pamenepo mabotolo awiri akoni kodi anthu amenewa atsala pang'ono penipeni kuti amalize. Azimayi kupatsirana koma kwavuta kwachema. Oyambirira ni ndani. Ipatse moto. Awina ndi amenewa. Tione kuti kodi iwowa chisisi yawo chinali potani. Azimayi zathekatu. Eti mwawina simukusangalala nanga. Mumwe mkaka. Alright, tipemphe acheya ngati alipo. Acheya theka zachitika. Tabwera muime apa kuti acheya tengani utatu mwapase. Che. Aha, moto. Sisi nali zopheka eti. Mukumva bwanji? Ndini chisangalalo kwa basi. Mwamunenepa. Ndine athanziro kaloka. Amwe, zuri bwanji langa. Inalo changa ni chimwemwe kwambiri. Mphamvu. Ndipo kwambiri. Eti? Osakhala masewe. Umwa nkaka. Umwa kusamba. Eti? Kwesa tanzi thupi. Mami mukumva bwanji? Chisangalalo chachikulu kwa basi. Ndimakukayikirani. Yosa makayika. Koma zitheka. Makayika busala zone. Zatheka. Mbambandi. Kamwe ni nkaka basi. Mene monso ndithu ndimenera maliza game yathu imeneyi koma tikupitirirabe inali timu ina kubwaso timu ina imene tione kuti kodi wanso amwa nkaka zili pano mene kuonera panchenga pano kuno kumangoshi tiranenso timu ina. Timadziwa kuti pangani ya mkaka pali kukonda ena amakonda mkaka wochokera kunyama, ena amakonda mkaka woti usachokere kunyama. Zimenezo timadziwa ife kuli Longwedere. Ali Longwedere akupangirani mkaka kuchokera ku soya. Mkaka dzina lake Pro Milk kuchokera ku soya. Komatu kati kuona kuti ayayayaya mkaka wokoma, mkaka wopatsa mphamvu, mkaka olimbitsa mafupa, komanso mkaka wokupatsani inu thanzi. Pro Milk kuchokera ku Longwedere. Mkaka basi monga mmene umayenera kukhalira mkaka. Amayi oyembekezera nawo athanso kumamwa mkaka umenewu. Pro Milk ndi mkaka wabwino kwambiri. Khalani athanzi, imwani Pro Milk, mkaka wochokera ku soya umene akupanga ndi a Longwedere. Mukananso bwanji lero? Hayi mkaka umenewu yayi imwani mkaka Pro Milk. Inofuna kupikula Pro Milk. Phone 0111-754-111 kapena 0887-374-741. Mulankhulane nawo ali Longwedere. Nanena kale kuti magames kuno ndi ankhani kwabweranso chitimu china tione kuti magays amene atawine pano azimayi ozitsata amene atachite mphumi kumwa mkaka wa Pro Milk wabwino amene wathanzi ochokera ku soya. Magays, inyo ndi magays kunoko. Nakaziti masteni kuno. Okay. Deya apa musunthira kuti timvane bwino. Ya, ndiyambe gulu limodzi kai. Eya, muli bwanji mama? Ntire bwino kaino. Are you ready? Yes, I'm ready. Muthamanga pa Kwambiri. Okay. Ndiloksi mutu zitheka osadandaula. All right. Zinaliyandani. Mere Fumbi. All right, chabwino. Mami muli bwanji? Moyo. Sinizwa mbere wanga. Wabwinoso. Mpambande. Moto. Moto. Muthamanga ino apa. Kaka ndipo ndikufuna pano. Mumwa nkaka. Dzina lija. Nyangwa. Makwanira masteni. Zabwino. Bobotu. Sizikutheka basi. Kwambiriso. Muthamanga wa? Ndipo kwambiri kwake. Oh, muwina. Kwambiri kwake nkaka ukutudikira popo. Mumwe nkaka. Mumwe basi. Mami. Zitheka. Dzina lija. Fatima Kosamu. Aha. Muthamanga? Kwambiriso. Okay. Ine maso anga ali pa inu. Ine ndio wina. Mami dzina lija. Shira Jemile. Mamuthamanga. Ndipo siyanikaniyo. Oh. Ndimwe nkaka. Eti? Uko si wauma. Eti? Mbambante. Mama de mama. Zitheka. Kwambiri. Okay. Yeah. Dzina lija. Line Matia. Muthamanga pe? Kwambiri. Chabwino? Ani ndinkaka kulidzuwa. Eya.
kufuna kutsitsira mami dzina lija ndani? Patricia Green. Koma kudekha kwako mine kuzitheka papa 101%. Yeah. Mbambande. Sure. Mami, masteni tsopala. Zitheka kwambiri kwake. Ifa ndole ndimukutama. Inu tumuona ndiye kuja kwanga. Kwambiri kwake. Kaka umwedwe. Umwedwe ine Kileya Malindi Nchinji chapter. Mbambande. Mama dzina lija ndi ndani? Chipojola Lilongwe chapter. Muyangane ukuna kasukura Malawi sakoneni. Azimayi ena amene samadzitsata bwino akoni. Azitsate bwino. Dzina lija nda? Ere ni Chipojola Lilongwe chapter. Chabwino muthamanga? Kwa basi. Tukuoneni ndifa. Kwembekezera. Ndi ama Yama giant. Azimayi kudya bwino. Ndikuuzani. Mbambande. Kodikirira. Tione kuti apapa wamphumi akhala ndani. Azimayi akufuna atuonetse zimeneyo amatha komanso mkaka umwedwe apereka mkaka umene kuti ayi azimayi thanzi lizipitirirabe kuonjezera pomwe mulipo. Ndikawerenga katatu kuti ndikangoti on you kuti muyambapo kuthamanga 1 2 3 on you. Dick is walking in the mix. Zikuchitika tikuona azimayi ena wakundika ikitsoni koma zithekapo apa tione kuti kodi athamanga zofunikira kwambiri mukapeza mpata kupeza nthawi izina kumachitakonso masewera amene wawa ndithu olimbitsa thupi zina ndi zina zichoka mthupi eya. Akhale ndani apa eya goto lina lake ndikulono tilasunkha ndithu kukwera mmwamba. Aha, zofunikira ndithu amene akutenga mkaka akumwa mkaka akhale mzimayi wake uti likhale gulu lake liti zofunikira. Aha, ilo goto lina lake lokotikala dzadza mbambande. Kupeza nthawi izina kumachitakonso masewera amene wawa ndithu olimbitsa thupi zina ndi zina zichoka mthupi eya. Tione kuti kodi atamwe mkaka akhale ndani apa eya goto lina lake ndikulono tilasunkha ndithu kukwera mmwamba. Aha, zofunikira ndithu amene akutenga mkaka akumwa mkaka akhale mzimayi wake uti likhale gulu lake liti zofunikira. Aha, ilo goto lina lake lokotikala dzadza mbambande zatheka. Ah, hey.
mwana ndi mwana mwana ndi mwana. Mukumva bwanji mama? Lero kupateketseke kambiri. Nakuzani tutowina ndifeyo. Apule muli pati apule mubwere mudzatiperekereko mkaka. Mukupereka ndinu? Mwapatsa amayi wathu watu ene kuti kodi ziyende motanipereka ndithu. Aha. Mama mukumva bwanji? Ndikusangala. Ndimamva kuzizi kutentha. Apa ndimva kuzizira nikaka promea okay. Kakambamba ande. Ya mama. Ababa inende chonena ndechimbisowa kwambiriru. Kwambiri ababa ndendanyadira. Muoneka ngati Zateka. Panka. Mama. Zateka. Manda tabangira mujabwa nanga. Wezesani mtazi. Zofunikira. Ya zikuchi ukufeka bwa. Ayambira ndio ukukoma. Azimai. Maundi libe. Imwani kaka. Mbena boso yetu ndimene zikuchitikira kuno ku mangochi kubeba azimayi zimafunika yonche ndithu mathamangitsa magazi zofunikira mkaka wabwino umene wa pro milk umene akupanga ndi Ali Longwetere. Timu inanso ndimene ili apayi tione kuti kodi iwowa mkaka amwa ndi azimayi akati amene akhale akumwa mkaka umenewu wopatsa thanzi. Azimayi mwakonzeka? Okay. Akudziweni anthu kuti kodi niwe ndindani fikani hapa. Mama, zabwino bwino. Dzina lijanda? Stella kabisa. Are you ready? Yeah. Ready. Mabanje. Mami kumeneko dzina lijanda? Miriam Adams. Koma zitheka. Zitheka osadandaula zitheka inde. Mbambande. Mama. Miriam Manda. Mkanga simuje njala. Miriam Manda. Zitheka. Kwa basi. Okay. Tionera ino. Mami. Yes. Sabobo. Bobo. Dzina lija? Gribeta. Mutamanga. Kwa basi. Zampira zinakukanikani. All right. Mami fika hapa. Dzina lija? Keri Tamatonga. Mutamanga mayi wanga. Apa patu tugwesera tinkati moti titamange nditi. Matamangisa madubi. Kuzona zake mkaka murenga. Umene ukufunika kwambiri na pasidzwali. Mufunika kuti mutsitsenti mapansi. Zofunikira. Ndithu. Mama kumeneko awa. Mami. Nine pano. Ndakuna mitovalira shoti. Zokufunika kuthamanga ndekuvala sketi zikupinga-pinga. Ufunika kauche mwaona. Zina lijanda? Chinsisi kamwendo. Mutamangati? Ndipo musakayike. Mbambande. Mama. Zabwino bwino. Zabwino bwino kaino. Zabwino soto. Mutamanga? Kwa mbambande. Mkaka umwedwe. Eti? Zathanzizi. Mayi wanga. Zabwino bwino? Sisi kuteka basi. Mutamanga magrasa ali pamutu. Kwambiri. Magrasa alibevudu. Alibevudu imathamanga ni miyendo. Kwambiri miyendo ndio mema. Zina lija? Hanifa. Tikudikirira ino. Okay. Mama de mama. Zabwino bwino no bwino. Eti? Zina lija ndani? Ine Dwa Madeula. Wamutamanga. Utamanga kulipo. Ndikaikisa. Na usakaika. Eti? Tione kuti atanenge mkaka ndani. Ifeyo tukutenga. Ndikufunirani zabwino zonse ziyambike ndikawerenga katatu ndiye kuti anthu oyambirira mukuyamba ndikangoti on you ndiye kuti mukuziyambitsa ndikuyambapo kuwerenga. Are you ready? 1 2 3 on you. Ndipo kusisangalalo chokha ifeyo rimwe mkaka ndikuthamanga kwe tiziziritse injini. Inde. Nzobeba. Mama. Ineyo all the way from Mchinji ndinadziwa zati unokosi ndichoka chabe. China chake chichitika. Ndipo ndikaibebesa kumene kwa Amayi Tokotani ikayake moto kuti chaka cha mawa tikabwera anthu ambiri. Zikomo. Takunyadirani. Ma games ndambirimbiri tikhali kupitirira ndithu ndi ma games ambirimbiri kuno amene takonza kuti azimayi amene wasangalale atatha kuchita ntchito zachifundo kunjako tati asangobaya zangodumphira m'madzi komanso zina ndi zina zochitika kuno zimene takonza ma games komanso ingakhale ma programs ena ndi ena tikupitirirabe ndi ma games osiyanasiyana takhani pomwepo. Timadziwa kuti pangani ya mkaka pali kukonda ena amakonda mkaka wochokera kunyama ena amakonda mkaka wotusa chokere kunyama. Zimenezo timadziwa ife kuli Longwetere. Ali Longwetere akupangirani mkaka kuchokera ku soya. Mkaka dzina lake Pro Milk kuchokera ku soya. Komatu kati kuona kuti mkaka
mkaka wokoma, mkaka wopatsa mphamvu, mkaka olimbitsa mafupa, komanso mkaka wokupatsani inu thanzi. ProMilk kuchokera ku Lilongwe Dairy, mkaka basi monga mmene umayenera kukhalira mkaka. Amayi oyembekezera nawo athanso kumamwa mkaka umenewu. ProMilk ndi mkaka wabwino kwambiri. Khalani athanzi, imwani ProMilk, mkaka wochokera ku soya umene akupanga ndi a Lilongwe Dairy. Mukananso bwanji lero? Hayi mkaka umenewu yayi, imwani mkaka ProMilk. Inofuna kupikula ProMilk, phone 0111 754 111 kapena 0887 374 741. Mulankhulane nawo a Lilongwe Dairy. Ndikulandireni kuchokera kuno kumangochi kumene tili ndi gulu la amayi tokotani kusangalala kutsekera chakachi kuti ayi tasangalala koma inu tachita ntchito zachifundo kutokota mosayang'ana kuti nkhani kuti chani mopanda manyazi koma kulankhula nkhani zofuna kunsintha munthu wamayi kuti akhale munthu wamayi amene ife amayi tokotani timafuna munthu wamayi otakataka, munthu wamayi odziwa zochita, munthu wamayi osamangokhala mbwerekete kumimba kwa abambo. Nyimbo yo imatero muimva posachedwa apa. Chabwino ndiye kuno kukhale zochitika zosiyana-siyana, tili ndi ma games ambirimbiri amene tikhale tikusewera posachedwa apa. Ndikupititsani kumene tikuyamba kusewera ma games athu osiyana-siyana. Manja manga ndanyamula sosi komanso sabola kuchokera ku Osman Foods kumene amayi tokotani akhala kusewera ma game osiyana-siyana. Wamphumi adzitenga sosi kapena ndithu sabola kutengera ndi game imene akusewera. Mukhale pomwepo ife tikupasani zokoma. Ine ndi Selina Dumbula. Maonekedwe a chakudya amapereka kapena kuchotsa chilakolako chofuna kudya. Chakudya chidzipereka mudyo. Gulani sabola, tomato sauce, vinegar opangidwa ndi Osman Foods mashopo odziwika bwino mdziko muno. Ndipo mukafuna kugula zochuluka apezeni kulimbe mphatso wholesale ndi SA Investment. Kuntaja Chifuniro Wholesale, kumangoji Abdul Rashid Wholesale, kapena ayimbireni foni pa manambala awa 0995 624 513 0881 145 455. Mukhozanso kuwapeza pa tsamba lawo la Facebook la Osman Foods. Email address yawo ndi osmanfoods@gmail.com. Osman Foods. There is no better way to enjoy your food. Kupitirabe kusangalala kuno ndi gulu la amayi tokotani kuchokera zigawo zosiyana-siyana za dziko lino. Tili pano tufuna tiyambe game inanso pachatinanena kuti kuno ukhala kusewera ma game osiyana-siyana komanso kuina mphoto zosiyana-siyana. So chigawo chimene talowa chino ndi cha game ya ma products a Osman Foods. Amene awine game imene tifuna kusewera pano pakhala kutenga sauce. Nde mukhale pomwepo ndi game yosangalatsa yopatsa chidwi kuno. Nkhani yake ndiyoti amayi asangalale, timakhulupirira kuti munthu mzimayi osangalala khomo limayenda, ntchito imayenda, business imayenda. Ndi chifukwa kwa amayi tokotani timalimbikitsa kuti munthu amayi azisangalala. Ndi kusangalala papa ufuna kuyambike pamene tikusewera game imene. Game yake ndiyosavuta. Nanyamula chithumba muli mabaluni muli maletters ambirimbiri amene ali meme talemba ndithu maletters ochuluka. Ndi amayi angawa chimene akuyenera kuchita atole maletters mpaka nalembe mawu olemba kuti Osman Foods. Ali muzi mabaluni maletters otalemba mmene mumo. Ndi nthawi yake ndi a minute. Ikamatha a minute akhala ndilembera mawu oti Osman Foods amene akuoneka sakumbuya kwangako umene kuli amayi angaoneka bwino. Okay, so amayi oyambirira amene asewere game yoyambirira ndi awati adziwe kuti ayambe. Dzina? Ine ndi Florence Nankhumwa ndachokera ku Zingongwa zone Blantyre. Alina Fesongolo Machinjiri zone Blantyre. Okay. Mwamadewula Chilimba Lunzu zone. Konzekera kuina? So siruyu mukawina mukutenga alese sosi wake oluza sosi tubwera naye. Tikutere? Nde game indi anosenu atatu zikakanika nde kuti sosi wanga ndikubwerera naye. Amayi amene akhala kumbuya amayoneka bwino ntchito yawo ndiyoti akatola mawuwa atikuopa kuti pali mphepo zizuluka aziyasungisa. Kenako pa mapeto akanyamula mawuwa akhale kuti akwana kulemba kuti Osman Foods. Uyu ndi sosi opangidwa ndi ya Osman Foods. Mukagula sosi wokoma
mboni ndi amayi alapa tiyambe pweti ndeti werenga game ndi ya minute ikatha minute musanalembe mawu zatikaniketi tiyambe 5 4 3 2 1 yambani Dick is walking the mix. zese na baina swaswere ziko mkwa basi iyo ndi game imene amayi athu ni mabolera kodi ababa ndiyeno tikufuna tipereke sosi ochokera ku Osman Foods kwa amayi athu amene awina ndi amene apereke ndi achiachiaza imeneku akupatsirani ndi Sandra tizichira machangu changu perekani kwa mairo kuna ndima pisana ngomya ndemu kapange ngomya mukachapula tikaone abambo andipasa ndama bwana yo kunyanja acha ndikakafika akalandira Osman Foods amene yuyu tuombele mmanja maonekedwe achakudya amapereka kapena kuchotsa chilakolako chofuna kudya chakudya chidzipereka mudyo gulani sabola tomato sauce vinegar opangidwa ndi Osman Foods m'mashopu odziwika bwino mdziko muno ndipo mukafuna kugula zochuluka apezeni kulimbe mphatso wholesale ndi SA Investment kumtaja Chifunulo wholesale kumangoji Abdul Rashid wholesale kapena ayimbireni foni pa manambala awa 0995 624 513 0881 145 455 mukhozanso kuwapeza pa tsamba lawo la Facebook la Osman Foods. Email address yawo ndi osmanfoods@gmail.com. Osman Foods. There is no better way to enjoy your food. kupitirabe kusewera magemu osiyanasiyana ndi amayi athu amayitokotani tili kuno kunyanja kusangalala mmene mukuonera mzinthu zake ndi za mavibe kumapeto after kugwira ntchito zosiyanasiyana mchakachi tikusewera magemu osiyanasiyana apa amayi amene ndi nawo akuseweranso game ngati yomwe ije yatha imene anzathu awina masosi apa akhala akuwina chiu sauce sabola kuchokera ku Osman Foods amayi anga makonzeka zitheka Gribera Magombo Lilongwe chapter Stella Kapesa Chinchi chapter apa Kedita Matonga Mazokelodi Lilongwe chapter apa ndendi Lilongwe Chinchi zitheka ikamatha immediate mukhale mwandilembera mawu oti Osman Foods so tiyambe ndikhala ndikuwerenga on 5 4 3 2 1 Arishua Shua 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 amene
amene nda president Amayi Tokotani ndithokoze kuti atiperekera mphatso azimayi anga mabaluni tikhozosiya amene tawina zikatheka kudyera apapa tunde zikatheka ko basi moti abambo apapa iyayi akadziwa kuti iyayi akazi anapita ku mibawa television ku gulu la azimayi atokotani pa mibawa moti apapa kulibenso zotikaniza kuti iyayi musapite ku gulu apapa nde atipatsa chilimbikitso ko basi tathokoza kwambiri chakayama ndiyoti transport akapereka plus abambo zatheka kwambiri. Alright, kumalizanso modelo game yathu yomaliza tikusewera magame osiyanasiyana tikatera patiroweso chigawo cha game ina mukhale pomwepo. maonekedwe achakudya amapereka kapena kuchotsa chilakolako chofuna kudya chakudya chidzipereka mudyo. Gulani sabola, tomato sauce, vinegar opangidwa ndi Osman Foods mashopo odziwika bwino mdziko muno. Ndipo mukafuna kugula zochuluka apezeni kulimbe mphatso wholesale ndi SA Investment. Kuntaja Chifunulo Wholesale. Kumangoji Abdul Rashid Wholesale. Kapena aimbireni foni pa manambala awa 0995 624 513 0881 145 455. Mukhozanso kuwapeza pa tsamba lawo la Facebook la Osman Foods. Email address yawo ndi osmanfoods@gmail.com. Osman Foods. There is no better way to enjoy your food. Kupitirira ndi zochitika zosiyanasiyana zimene tikupatsirani kuchokera kuno kumangoji kumene gulu la Amayi Tokotani likudzasangalala anga adzivina akubwera kuno zatenga mkaka ziyala nawe pamwaone kwa musirira amayi na amadani kole Amayi Tokotani oye
kukhala kusangalala. Tokoze alilongwetele amene apanga sponsor Amayi tokotani. Anali aya amayi athuwo azikabwerera kumene koko. Amene ali kunyanja amayiwo azikazizirisa mtima ndi mkaka. Ndeife mkutani sopano. Kumene konde kuvala sopano. Mozilemekeza mochera. Mayi wachimalamu. Kuno timapuzitsana umodzi kuti tonse tipena kuti ndife amayi zochitika zathu zikhale zofanana. Palibe amene ali ndi mphamvu zambiri kuposa mnzake. Palibe amene ali otani kuposa mnzake ndife amodzi. Umodzi ndio umene ukuoneka apa pano. Daily potiganizira ife Amayi tokotani potipatsa mkaka umenewu wa Promilk. Sitimayembekezera kuti tsiku la lero azimayi tingamasambire mu mkaka, koma lero tikusambira mu mkaka chifukwa cha Alilongwe Daily. Komwe muli kwa Alilongwe Daily mudziwe zoti ife Amayi tokotani zomwe mwapangazi sitizayiwala, komanso mwatiphunzitsa mwationetsa kuna zoti mkaka omwe tikuyenera kumamwa ndi Alilongwe Daily omwe uli wa Promilk. Mkaka omwe mwatitsimikizira kunena zokuti umathana ndi zinthu zingapo m'matupi mwathu. Mwatitsimikizira nazo kuti mkaka mmenemu muli B12 komanso muli B2 zomwe zimathandiza kuthana ndi zinthu zapathupi makamaka pa khungu. Moti ifeyo azimayi tokotani ndife onyadira kwa basi. Fatudziwa zoti maskini athu akhala osalala, maskini athu akhala olongosoka, komanso ndrama zambiri zomwe timagula mwina nkumagula ma products ochuluka onena zoti mwina tisalale zimene zozo ndelu titathana nazo kudzera mu mkaka wa Promilk. Kwathu ndikuthokoza
komwe muliko ambuye akudalitseni. Zomwe mwayambaza Promilk alilongwe daily potipatsa mkaka Promilk musalekeze pompa koma mupitirize ndithu kuti panga support ifeyo amayi tokotani amene tili anda Mibawa television. Ambuye akudalitseni konse kumuli alilongwe daily zikomo. Timadziwa kuti pangani ya mkaka pali kukonda ena amakonda mkaka wochokera kunyama, ena amakonda mkaka wotusa chokere kunyama. Zimenezo timadziwa ife kulilongwe dere. Alilongwe dere akupangirani mkaka kuchokera ku soya. Mkaka dzina lake Promilk kuchokera ku soya. Komatu kati kuona kuti ayayayaya mkaka wokoma, mkaka wopatsa mphamvu, mkaka olimbitsa mafupa, komanso mkaka wokupatsani inu thanzi. Promilk kuchokera kulilongwe dere, mkaka basi mungamene umayenera kukhalira mkaka. Amayi oyembekezera nawo athanso kumamwa mkaka umenewu. Promilk ndi mkaka wabwino kwambiri. Khalani athanzi, imwani Promilk, mkaka wochokera ku soya umene akupanga ndi a lilongwe dere. Mukananso bwanji lero? Hayi mkaka umenewu yayi imwani mkaka Promilk. Inofuna kupikula Promilk, phone 0111 754 111 kapena 0887 374 741. Mulankhulane nawo alilongwe dairy.